Nyob zoo peb txhua tus na. Hnub no peb cov niam tub yuav mus txiav taws lawm. Hnav lub ko. Peb yuav mus txiav taws na, mus puag pem roob. Tsis paub tias xyov mus muaj taws los tsis muaj tsis paub li. Npaj khoom tib si txaus txaus lawm. Npaj ob lub kaus, tshaib khib, ob tsab txuas, ib tsab taus. Peb ob na. Peb lub teb chaws no xyov yuav mus txiav taws los rooj teb twg tsis paub li, tab sis mus seb zoo li cas xwb. Cia kuv tus tub, kuv tus ntxhais mob mob plab ces cia nws nyob tom tsev, kuv tus tub mus. Tus me me pem na. A li, koj nyob es kaw qhov rooj, ab los los twb kaw tag, kaw qhov rooj qhib qhov tsev twb yuav tsev na. Pais los. Pais na, pais txiav taws lawm. Mej cov kwv muaj qos yawg ces qos yawg mus ntxav, peb cov tsis muaj qos yawg ces peb mus ntxav peb xwb lauj. Tsis mus txav taws ces cim ntuj no no lug ces kawg tuag no li os. Vim rau qhov taws no heev. Tim hav zoov tsis tag sim phem paj li os. Me nyuam cas chob qhov ncauj tau cas na. Txiav puag tim hav zoov twg tid, lub hav zoov twg muaj hav zoov ces mus lub hav zoov ntawd tiag. Qhov twg los mus li tiag. Coj me nyuam tub ua yus luag mus txiav taws. Yog tsis muaj me nyuam tub ces yus kuj tsis tau luag. Ces coj me nyuam mus txav taws txhob tau luag. Wb ces ntshe mus txav thuv tsis muaj, rau qhov tas ntshe yuav tsis muaj taws, rau qhov tas teb chaws no zoo nkaus ntoo li ntoo, ua tsis yog, zoo nkaus li thuv li thuv, ces mus txav taws. Txug 30 lawm lauj, los tej mas twb, yuav txug 30 mas tej twb mus ntxav taws ntej os. Tab sis peb ces twb dhau 30 peb mus ntxav taws. Hnub no hnub tuab neeg noj peb caug tuab neeg nyob tag, ces yus mam li mus ntxav taws. Rau qhov tas yus nej noj peb caug txhua hnub txhua hmo ces yus tsis ua dlaab peb caug ne yom, ces yus yuav moog thaum twg los yeej tsis ua li cas lawm ces yus mam li moog yus tom qaab lawm, nws tsis ua cas. Ib chim mus txug puag pem roob mam li thaij mej saib tas peb mus ntxav cov taws zoo li cas, peb mus pem roob laib cov taws zoo li cas na. Cov cov ncaws mam li qha mej paub na. Yus mus ntxav thuv lossis mus ntxav taws ces ib chim mam li qha mej paub peb mus ntxav, coj mej mus saib tas peb ntxav taws. Tsis tau mus ntxav taws tau, tsis tau nkag pem hav zoov ntau 10 tawm xyoo no lawm. Kuj tsis tshua kab heev tab sis mus tsaws ntug kev, mus tsaws ntug kev ces lam mus. Yog nkag hav zoov luaj mas ub tsis tshua kab na. Tsis yus mas xiaj moog xwb. Yuav txog 30 lawm tub hlub.